Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Di Petrocaribe regeling, da wan regeling ku Venezuela teka, Venezuela ta da umeni köndë oli nöö dee köndë dë ta toona da Venezuela oto soni. Di soni naandë a bi tapa a wan pisi te, ma dee köndë u kari köm, dee hediman u kari köm di bi de a gaan kuutu a Saanan aki, nöö de tja kon a fesi taa de kë tei di soni aki baka buta tafa liba u luku. Sö seei tu de kë fanku di regering u Ameekan köndë di buta wan eenzijdige sanctie da Venezuela, u de sa luku di pisi soni naandë baka. Sö gaan lanti ta piki köndë. Ku di sömeni gas di de feni a Saanan, nöö Saanan sa du gaan bunbun soni a disi u Caribisch gebied. Sö gaan lanti ta piki di Energieautoriteit Suriname, hën da wan u dee wookoman u gaan lanti di o hai di pisi wooko aki. De sindo fanku wan gaan orga u Caribisch gebied a wan kuutu teka de tja kon a fesi, unfa de ta pakisei u wooko a makandi ku oto köndë a di Caribisch gebied a di pisi soni aki u di gas soni. Sö gaan lanti ta piki. Di minister u Economische Zaken, Misi Reshma Kuldipsingh, ku di ambassadeur u Singapore nöö de sindo fan a tafa. De sindo fan aba di wooko makandi u Saanan ku Singapore naandë sö di ambassadeur aki tja kon a fesi taa tumisi weiniki Saanan man nango a Singapore u go investeer, go opo bedrijf. Sö a tja kon a fesi taa a kë seeka soni taa di soni dë musu tooka. Hën de kai taa di wooko makandi u Saanan ku Singapore musu kon dë möön bunu. Sö gaan lanti ta piki. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.